Тӑтӑшах ҫумӑр ҫуни ҫӗр ӗҫченӗсене пысӑк ҫухату кӳме пултарать. Ял хуҫалӑх культурисем вӑхӑтра пиҫсе ҫитеймеҫҫӗ, вӗсем чирлеме пуҫланӑ. Уй-хирте тӗпчев ӗҫӗсем ирттернӗ хыҫҫӑн Раҫҫейри ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ 10-15 ҫул каяллахи чир-чӗре тупса палӑртнӑ. Специалистсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Йӗпреҫ районӗнчи хуҫалӑхсенче пулса курчӗ. Ҫак тырӑ нӑрри ҫине йӑпанса пӑхатпӑр, анчах та вӑл тӗш тырӑшӑн питӗ сиенлӗ. Ҫитӗннӗ нӑрӑсемпе вӗсен хурчӗсем чӑн-чӑн сӑтӑрҫӑсем. Ытларах вӗсем тулӑпа ыраша, урпана кӑмӑллаҫҫӗ. Кӑҫал ҫуркунне ир килменрен хурт-кӑпшанкӑсем ытти ҫулхисемпе танлаштарсан чылай каярах тухнӑ. Хими хутӑшӗсем халӗ вӗсене витӗм кӳмеҫҫӗ. Чир-чӗрсем вара алхасаҫҫӗ тесен те йӑнӑш мар. Чирлӗ культура пахалӑхӗ тӗлӗшӗнчен япӑх ҫитӗнесси паллӑ ӗнтӗ. Сиенленнӗ тӗш тырӑ вара япӑх упранать. Ҫулла ҫуна, хӗлле урапа хатӗрлетеҫҫӗ халӑхра. Хӗрлӗ партизан хуҫалӑхра ҫӗнӗ технологипе туслӑ пулсан кӑна тупӑш илме май пур теҫҫӗ. Кашни ҫулах протрататпӑр, пӗтӗм вӑрлӑха, акакан вӑрлӑха май килнӗ таран та. Регулятор ӑстисем, стимулятор, так и химические вытравительсемпе. Хайнен те пӗр Росхозцентртан биопрепаратсем илетпӗр. Кашни уйсенче, кашни вӑрлӑх ҫинче отдельный участоксемпе ун пек тӗрлӗ составсемпе тӗрӗслесе пӑхатпӑр кашни вӑрлӑха. Хамӑра валли пӗлме малашне мӗнле усӑ курма, мӗнлерех нормӑсемпе хамӑра ҫителӗклӗ тума. Халь ӗнтӗ пӗр туни уссине парать хӑйне, ҫавах ҫанталӑк енчен те чылай килет. Кӑҫалхи тӗрӗслев хыҫҫӑн, чир-чӗр тӗрӗслевӗ хыҫҫӑн пирӗн уйрӑм хуҫалӑхсенче уйрӑмах альтернарис чирӗ 44% таран пулса пулчӗ. И гельминтоспироз хӑш-пӗр хуҫалӑхсенче 24% ҫитрӗ. Ку чир-чӗрсем ӗнтӗ имҫамласа хӑвар акнӑ чухне имҫамланипеле хӑш-пӗрисем ҫак количество 44% пулнисем где-то 3-4 все равно уйра юлаҫ. Уйра юлать мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн пирӗн вӑл чир не только вӑрлӑхра, уйра та кореньсенче, ну, уйра стерня ҫинче зимовать хӗл каҫать. Халь анализ турӑмӑр ӗнтӗ, гельминтоспориоз тухать и фузариус корневой гнилин тухать. Все равно юлнӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн вӑрлӑха хурса хӑварнӑ хыҫҫӑн килес ҫул та кӗрешмелле пулать хуртка чир-чӗртен. Ҫавна сунатпӑр та ӗнтӗ. А это ҫӗнӗ тырра пуҫтарса илсен тӗрӗс-тӗкел хранить тӑвас тесессӗн тума ӗнтӗ пирӗн хуҫалӑхсем паянхи куна складсене тасатса, ҫуса, дезинфекцилесе хатӗрлесе хунӑ. Паянхи кун тӗлне республикӑра 240 000 гектар ял хуҫалӑх культурине гербицидпа, 90 000 гектар тӗш тырра хурт-кӑпшанкӑ ересрен сапнӑ. Халӗ Чӑваш Енри хуҫалӑхсем дезикаци тума хатӗрленеҫҫӗ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене ятарлӑ хими препарачӗсемпе пӗрӗхтерсе ӳсен-тӑрана хӑвӑртрах пулма май туса параҫҫӗ. Ҫапла майпа тухӑҫа упраса хӑварма май пур теҫҫӗ специалистсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов.